Hey guy, acá reportándose Chino LB. Chino LB aquí está con ustedes. Ahorita andamos acá trayéndoles un video. Estamos en el lago Lake Mead. Estamos donde está la marina. Acá pues ustedes pueden ver acá, aquí andamos acá trayéndoles el video. Como ustedes lo pueden ver, aquí van a ver toda la diferencia de pescado que hay. Disfruten el video y compártanlo con todos sus amigos. You're the one I'm calling. You're my escape from my darkest days. And when the sun is shining, you know we out here riding, chasing the horizon with you. I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I'll be holding. When you're loving me, it goes like find it. A love that feels so perfect, I can't even word it. Yeah, you make me lift up from the ground. I believe that we are more, all the world is looking for. Show them all we got it. Never look back, never let go. I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I'll be holding. When you're loving me, it goes like look no further, look no further. Look no further. It goes like look no further, look no further. Look no further. It goes like I believe that we are more, all the world is looking for. Show them all we got it. Never look back, never let go. I don't need to look no further. You are the one I'm certain, only one that I'll be holding. When you're loving me, it goes like look no further, look no further. Look no further. It goes like I was a lonely silhouette, needed somebody to show the way. Yeah, I was a heartbeat with no sound till you came around. Yeah, you showed me colors, light in the darkness. You were the only thing I needed. Then we got older, but we stayed the same. Swear that we never lost the flame. Nostalgia, you're an echo in my head. Oh, nostalgia, like a symphony of our memories. Oh, nostalgia, don't you ever slip away. Oh, nostalgia, like a symphony of our memories. Oh, like a
that we never lost the flame. No nostalgia, you're an echo in my head. Oh, nostalgia, like a symphony. Acá es una tienda donde hay todas las cosas que se utilizan de pesca y todo, lo que usan, lo que es la marina y todo. Acá vamos a entrar. En caso que ustedes quieran comprar algo acá en la tienda, lo que es para que ustedes puedan ir a pescar o cualquier cosa que ustedes necesiten, aquí tenemos, aquí hay de todo. Aquí hay para decoraciones, hay cosas como para el agua. Aquí tenemos de todo, una sirena, de todo lo que ustedes necesiten. Ya saben, aquí están en el lago Lake Mead. Si ustedes pueden ver, aquí estamos lo que es en la división entre Arizona y la presa de Hoover, que es Las Vegas. Aquí es cuando divide los dos estados, que es Arizona y Las Vegas, Nevada. Disfruten el video y van a ver todo el contenido, lo que es la presa. Bueno, acá los estamos despidiendo. Se despide de ustedes Chino LB, para que ustedes compartan el video y lo disfruten de acá de la presa de Boulder.
donde siempre la división lo que es Las Vegas, Nevada y Arizona.